Kakanta daw si RJ. Ano na? Puso ko'y nalilito. Alilito, tontino ta inyo. Oh, oh. Bakit taba? Tontino ta inyo. Oh, oh, oh. Tontino ta inyo. Oh. Iingatan ka naman. Iinatan ta, aadaan ta, ang mundo to, Ikaw. napaaata, tatan mundo, namamahal tayo, My God. sabay tayo, Ang nalaton, eton, mamamahal mo, mamahal, aaday tayo. Aking Lima! aking ina. Day! Ikaw Day nan bubay to. Bubay tay ganda. Nalaton naman kanta tuna. Ano pa kakantayin mo? A, B, C, D, E, F, G. Ay, may tubo H-I-J-K-L-M. may tubo Bahay. namin. Bahay kubo. Bahay namin. Sige, bahay namin. Bahay namin. Maliit. Laman. Peyo-peyo. Nalinis to. Ati tatutina. Pen. Darapin. Tutilyo. Na natin. How? Wow. Talabaw and natin. Natin. Ang bahay kubo naman. Bahay tubo. Bahay Bahay kubo. nubo. Nadit munti ang nalaman doon. Ay tayi Dimas batat talon Adilyas at mane ay Sita. pataw patani tundol patola upot tatabata tala melon pa tamanos mustata mas tatis bawan at luya Sa lidit ay nunan lina. Ano pa? Ay BT Para kay mami to. ano ganito? No, mami. No mami, Para sa ito. malagay ito Makanta ka pa. tanta ka pa. Kanta ka ba? Wala tanta tapos na. Tapos na. Bye-bye, mami. Babay mami, I love you, I love you mama. mama. Bye. Ay, bitin na to. Hmm? Eto! Ano kaya binubulong mo sa akin kanina? Ano pa nanonood mo tatin kanina? Baliw. RJ. Arday batulaw, tili-tili bawa. Ay, mama batulaw, tili-tili bawa. Ay, umuli, do, binato ng tabo.
Bawa naman. Bye-bye. Bye-bye. Alam mo.